Мымхәыҷ, мшыбзиа! Бзиара жәбааит! Ари закәи? Ари ашәындыҟәра хәыҷы ауп. Ашәындыҟәра? Ааи, ашәындыҟәра. Араҟа изыргылада? Кыни Кәаӷьыни иқәдыргылеит. Аа. Дара рхаҭақәа абаҟоу? Дара ҭаацәашәала Шәачаҟа ицеит. Аҳ, ус анакәха, саргьы сыҩныҟа сцап. Мымхәыҷ, нбан ҿыцк мҵакәа уцома? Аҳ, Кыни Кәаӷьыни анысымба исхашҭит. Абар нас анбан шәы. Ҳара ҳҩыза хәыҷ Ҟәымшәыр даара бзиа ибоит ашәыр, зегь иреиӷьеишьоит аҵәа, аҵәа ифахуеит гәырӷьаҵәа. Ажьынжәа арыц ацәшәеит, ҵаҟа жәыртә инылашәеит. Дшыҟоу шәасҳәап, аӡӷаб жәыра, иахьак дыҵатәоуп ашәшьыра, лан ауҭраҿы драшәоит, анышә лкәакәоит, еиллыршәшәоит. Тышеи Шәышеи шәҟәык рыхҳан, Ашәбагь ирҭеит, уаԥхь, Шәлеиман. Сҵыс урҿыхоит уаншәышәы, иумырган ушәыршәыр абжьы. Амшәа, хышәа, ԥышәа, ҭрашәа, агәашә, аԥшьшьапык. Мшәан, уабаҟоу уара, Мышә? Ижны уҭалеит рҳәеит анышә, ицәшәоуп рҳәеит уи ахышә, иааҭурҳәҳәом уара уԥышә. Уааи, иара ааҳартып. Мап, сшәоит. Кыни Кәаӷьыни иузынрыжьит уҭаԥшырц. Аа, ибзиоуп. О, ара аҳамҭа сызҭарҵазаап. Изакәызеи уи? Аҳамҭа ашәа ауп. Ибзиоуп, уазыӡырҩла уҳамҭа. Абзиараз! Абзиараз, Мымхәыҷ! Анбан шәы. Ашәа, ашәа.